Hallelujah. Mama Tabitha, yïn cï kɔndu, kɔndu yïn, kɔndu aca dɔm bei jɔk thïn. Acie kë ben päl kë cɔl jɔk ëbën bï ben dɔm muk. Ku bï cï Nhialic lui, history de tëde apɛi, lakin Nhialic akac ke ke yïn. Ku ya nhiaar tënë kuat yï tik ëtɛ̈n, ku wën nɔŋ mïth, wala cïn ku mïth awïc ku acan buk. Tabitha buk agɛɛk kɔ̈u röök, ku bï luɔnde, ku bï la tueŋ acie luɔnde röt ë këda ëbën. Lanu ka cath ke yen acie mïth ke röt, ku acie kënë usra de. Idha yen kënë usra de, malec, lakin kënë wɛ̈t Nhialic, go ku bï lok aa mïth Nhialic, ku raan tök ënë ca bɔ̈ piny nɔm ëtɛ̈n. Go ga tɛ̈n bï lok aa mïth Nhialic Yecu Kërtho, ye cïn raan bï ciɛɛr la, ku bä ciɛɛr la, ku ga kɔc Nhialic Yecu Kërtho. Nhialic dan ë cuk gam kënë Nhialic na bï la kɔ̈k. Bishop Akok ye lɛ̈k Nhialic, kënë Nhialic naŋ riɛl. Nhialic dan naŋ riɛl, kënë acie Nhialic kɔŋ ɣok thuëëc, ku acie Nhialic, a Nhialic käŋ jam gɔ̈i, ake ye looi. Akuma në lëk kɔc ëbɛ̈n, acï lɔ cï mën mïth akula ke jɛt ɛn käpath cï la bɛ̈n ke ku wël kɔ̈k aye luel telephone adï ku kɔ̈k. Arɛ̈ɛ̈r nhial cï mën kɔc kɔ̈k aya guai kɔ̈k la. Ni diɛɛr rɛɛr wa cï puɔ̈th miɛt ëbɛ̈n Madiŋ Awil bï nɛŋ ënï shabab cït aka akucku. Lakin ë ɣok wa cï puɔ̈th miɛt tïŋ kënë, Nhialic abï thiëëc lëk mïthken cï ka bɛ̈ɛ̈k ka, a mïth cï Nhialic gam apɛi kënë, abï Nhialic abï ke ke yiëk kaken thiëk yic apɛi tënë keek. Aye raan ëbɛ̈n ë jam ku tïŋ ka Nhialic tɛ̈ɛ̈r thïn, miɛt puɔ̈u acïn dhɛl en dhɛl jam thïn. Të cï miɛt puɔ̈u, të cï ɛmɛn në nïïm ku kɔŋ raan lueel Nhialic ke yïn, bil mana ke kën kënë, Nhialic ke bï kony ke yïn Tabitha dït, ɣok ɣok akac ke yïn ku du kɔŋ diu. Diu du kɔŋ tɛ̈ɛ̈r thïn ëlɛɛn, la märken mïth ëka, ala ka në kë lëk ke bï maan. Ë kaam min cïn ka kuɔ̈n nïïm ku ë wɛ̈t Nhialic yen looi tënë keek. Kë looi acie dɛ̈t, ɣok thäk ku wɛ̈t kaŋ cath wään ɣok an crusade, ka looi ku looi rël aye ku yäk, cï min ŋɔ̈r, cï jal a bun ya köl ŋɔ̈r kënë shabab kënë ɣok, ku jal a bishop Akok, ku jal a Deŋ, bï luɔ̈th a kac kɔ̈k. Bï jam la wën yen. Aka acuk kaŋ looi rël aka ka ye ku looi. Kënë acuk looi thaŋ ku lueel, ala yïn ënë ɣok alë buk bï wïc bï wä liu. Rin Yecu Kërtho, na nu ɣok atɔ̈u Nhialic, Nhialic atɔ̈u ɣok thïn. Të cïn këdu, të cïn en wiër Nhialic, ke bä yiëk Nhialic, kë cïn kë ca miɔ̈c Nhialic, en kë path kan kënë kuen luui, kë path kuen kë rin looi. Lanu yïn, aye ŋic kë ca gam tënë Nhialic, acïn cï röt kɔŋ tak, ayen ë yïk yïn, ku na ca bɛn lueel, ka yiëk yen, ka yiëk yen, can bï luui, nɔm lääu ku la jik. Ka ka bën atɔ̈u Nhialic cin, ku nɔm lääu atɔ̈u Nhialic cin, cïn këdäŋ liu tɔ̈ Nhialic. Jiɛɛk atɔ̈u ka Nhialic. Ka kun keke yök ka liu kä, abï Nhialic abï ka miɔɔc yïn. Ku na le kë ye wïc, akthar min këdä, ka ba yök gam Nhialic yic. Ku Nhialic abï kɔc ke yïn, ku ɛn acɔl Jïdiɛɛr, we are Rose All Nation. Amen. Ɛn kɔc rin Yecu Kërtho bɛ̈n. Christina, lɔŋ de mana reke bɛ̈n yïn cuk lor. Wek diäär dït kä, ka wïc ku rek dït. Wek abuk piɔ̈ɔ̈c gaar, arëk thïn abuk piɔ̈ɔ̈c. Wek aa diäär dït rek kaman, Nhialic abuk thiëëc, ku jɔ mat ke bɛ̈ny, të bï ke dït kan. Ku jɔl a bishop kaman, pur ke duɔ̈n lueel thïn kaman. Jɔl a kɔc kuro kaman, amen, Nhialic abuk thiëëc. Ë kam kën kënë jɔl a nhial kac guɔ. Ku na jɔl a nhial wïc ku cɔk piny ama, jɔl ku bɛ̈ny bol atëm, ku jɔl a cuk bol a jɔl, ku la bɛ̈ny guai. Abuna la rɔ guiir ë ka liu bla nhial. Abuna la rɔ guiir Baibul bï piɛc nhial, piɛc nhial ë bï. Yen ë cï buk kɔc pɛ̈i dït na, na la jam wei ba den ka wuru ya ɣok. Lakin yïn luɔn yï bï rɔ bï jam wei den thok yen. Abï la tïŋ cam bu raan thiëc apɛi, bï mother bï raan rek kok rek ëtɛ̈ɛ̈n, wën ë cï ka rin gëri. Wa mother honorable Gen Jel, 2 minute. Ku ka yï thɛɛr ke piɔ̈ɔ̈c, ba ka wan muɔ̈ɔ̈th, ku miɛt cän ma thïn, ë riɛl ke baai da. Jal bï thiëc bï bɛ̈n honorable. Haleluya. Miɛt ye ba kɔn tɔ̈ Nhialic ba da cï jam jɔl a piny. Yen luɔi de ku jɔl a looi ke bën ke tɔ̈ jɔl a miɛt ke. Lor ba ya muɔ̈ɔ̈th in Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen bën Nhialic leec apɛi. Aklar. Acie ku kuɔl yic. Abï thiëëk ke pɛɛi Nhialic. Ɛn ŋa cä ke woi wa këraar, ba luel bɛ̈n pɛɛi. Na dä ɛn ë ba bɛ̈n luel piny lɔŋ Juba. Ɛn cï Crown Hotel tïŋ. Acï wek bï jɔt. Ë Premier Hotel cïn jɔt wek thïn. Ku na cï tɔ̈u Juba ëbën, aya kek caath yiic. Të bï yɔ̈ɔ̈m kën jɔt, bï kek rëër thïn aliu. Ku aca bɛ̈n lueel Pol ë tɛk ë nyak ku rɛn, bï kek wek dhial yök bïk jiic. Lan ɣɔn kë lëk bï wek jɔt bï Juba, aa ɣɔn kaar, ke nyak ku rɛn. Ku jɔl a Freedom Hall. En ë ya wo jal woi, tɛ̈n bï wek jal yɔt ë tënöm. Haleluya. Ka lëu bï ya tɛ̈n akhla makan fi Junub Sudan. Freedom Hall. Akhla makan fi Junub Sudan. Ën lëu kë bäk dïït bï wek Nhialic Bɛ̈nydït bäk mɛɛr nhial thïn. Cï ke puɔl. Haleluya. Akhla makan acïn dɛ̈t ben thiɛk, ku dɛ̈t ben ŋic, ku dɛ̈t nhiaar, ku dɛ̈t wïc puɔ̈n raan, wɛ̈t tënë cï döŋ wei aliu, ee paan nhial. Haleluya. Acïn wën dɛ̈t wär en fi Junub Sudan wën. Kënë ee thiɛk en mutak, naŋ cï Yecu Kërtho gam kën. Ke yïn adhiɔp, bï dhiëëth ba dhiɔp ba thiëëk, wala bï thiaak ba dhiɔp, bï kë lɔ tɛ̈n, bï thou. Lakin Yecu cï gam kën, yɛn dhil tɔ̈ wak laar kën cï dɛ puɔl yic. Haleluya. Sadukuni, ënɔn kɔc kɔ̈k, ku abï thiëëk, ku thiaak ke, ku dhiɔp ke, ke lɔ tɛ̈n. Kënë ke dïŋ bä Nhialic bä leec, kë puɔth cï Nhialic looi këya. Aya wïc ba lueel ëlä. Athör